Sekuyise leso sikhathi to prep call uhlale phansi tell your friends to tell their friends ukuthi I keep on the show all I need to know ukuthi usastrapping ukuthi go every time I drop when I hit the leg vibe yeah mission press the subscription press the button when angaze kufaka lona it is your boy German extra kumuthi the way futhi usekwatholakala ku Plastic ku FD Entertainment bafethu ngizo introduce ama DTS extra now lana kumuthi the way ngicela wena mfethu masokisi lona bafethu masokisi imbayo bafethu ngikobuza ukuthi injini mfethu into yenza empilweni yini nje into dila nayo kule access lesinza mina la mfethu le access esenzayo ngubhuti wathi ushort mfana wakho omncane abamxhaphazayo yabo mebe ngichapha ngihamba ngiyotshena yena yena vele uyiboss yabaningi labansaba hayi sakuzwa boy sabonga bengisacela wena tukelo this is your boy tukelo bafethu lona ke access ngibiza ngobhuti wami wakithi bafethi igama lakhe langempela kubolwethu wakamtolo sabona bafethu ngicela ke go introduce Spoon bafethu lesi Spoon esincane sizingqophelayo lesethi igama lakhe uAsanda Msindani igama lakhe langempela kwisitifiketi ayilinye futhi abambiza ngayo le ndaweni bambiza ngoJobela kodwa la ke access imbiza ngoJobela abo ngoSpoon ya because introduce something wena mashita exactly mina nguSpoon thina actor indaba yokuxova kuphela Scorpion King Scorpion King page. Yes, thank you. Siyabonga bhutam kazi bafethu lana ke ela uSpendur hayi ela Spendur yaphila mfethu Spendur bafethu lona uSpendur uzo introduce igama lakho uSimemo abantu konje Simemo sibethi igama lakhe lesitifiketi endaweni bamazi ngoSimemo umfana bani umfana Mvuyisi ya kubuza mfethu ukuthi wenza nje kule access esenza la angumphatho labafana labo ama-gangsters ya ngibaphethe nje bafana ama-gangsters i-gangsters igama lethi yakhe ya siyabonga mfethu ngicela manje sengizo-introduce uMantindane hayi bathi uMantindane bafethu nanguMantindane lana u-introduce uMantindane mina uMantindane odume ngokuthi anikeze nakumjithala umuntu asiyabonga bafethu igama lakho Anathi wakambanje siyabonga mfethu bafethu ke amanye ama-access awekho khona ulebule nje wokugcina ulebule abamaziba mazi ku-Black Label ngoba uyazitshengisela ku-Black Label It's your boy mina lapha mfethu Black Label igama lakhe waphumelele wakambanje Olivato uyivala ngayo mfethu le video yo it's your Black Label